Zoravlako aminao sy miahy. Ino koa e, misy nino? Aminakahy onko fa nisarika zegny samy mangala droite-nazy fa Ah, zao ma nikitikitiky zany kita boleza anao matsaritsary za. Anao matsaritsary za boka tany eto boka navenanao naveto. Tsy Jenao ianao sanano numero ny telefôna fa karaha isaraka e. Zay sanano mandako vadiko amy fahatsarako za Problemnareo any zegny maidirako Ino koa sy mampiteny za sanano aminao koa sanao matsara za. Lava koronao vady poivre avy any ke za ataonao matsara anao. Anao agnasikina anao za. Agnasikina verijery anao io foare. Zoravlako aminao. Asa zovy minay fadiana karaha ataonao fadianareo io matsaritsary za olo. anao boka minay mandeha tanisy zaty. Tena tsy minay mandeha tanisy anao e. Zay fa anarako anao. Zoka aminao ko tsenitseny za anao matsara za. Anao ndraiky problème na mbola azy delira io maidirako amizay. Zay fa anarako anao e. Aza minay nanotanisy za eky boka anao. Hifoare man. Viny tegna nakatsy mandeha tsara etako lofa anao iny koa mbiasako loha lela verijiry.